доб расандиги, цинги лъадал цо рукӀунареха, мисалалъе босанани, цо къварагӀел гьечӀелла нилъеда кколел жалцин, дол руччабазул гӀакълуги, цинги дол лъималазул гӀакълуги, гьал цоязул гӀадинаб, бихьиназул гӀадин гӀакълу букӀунарелъул доб. Мисалалъе, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щиб интерес бугеб дозул? Жиндего интерес гьечӀонаниги, дой ГӀайшатгун хӀал рекъезабун, разияллагьу гӀангьа, дов дозухъ балагьана. Гьалъ тӀоритӀел гьабула, диналъул вацал, доб цо-цо доди-додинал жал, шаргӀалдаса рочӀичӀел жал, дол руччаби доре рачаниги, балагьаниги, долгун хӀал рекъезабизе ккола. Гъоб буго гъоб, мисалалъе, шаргӀалдаса борчӀулареб, дозие данде кколеб, цо-цо жал гьарунани лъикӀаб буго. Ялъуни цо, мисалалъе, къватӀире къореш дор рачунел. Гъоре цо цадахъ ун лъимал чагӀигун, гъоре рохьоре ун цо гьитӀинаб квенищ гьабулеб, чайищ гьекъолеб, цо букӀун гъолъул цо гъоб хъизан-нечӀи цо багъа-бачаризабулеб, цо гьабулеб къагӀитӀаха, гӀуцӀулеб къагӀитӀа. Цинги гьав кидаго цо алъуса гӀебедевайгун, цинги цо гъоди-додинаб жо цо чӀужуялъ гьаранани, гьединасул къожавин царуларила абулос. Гъосул эсукълъи буго гъой чӀужу данде ячине лъангутӀи. ЦохӀо нухалъ гъойги ячун, чӀужуги ячун, чай белъун батуларо гъос, амма жиндирго гьудул-гьалмагъзабигун, хванщинав-щинав чигун цадахъ чанги сардал рорчӀун ратул. Гьасул ретӀелги чурулей, гьасие рокъоб рекъейги гьабулей, гьавгун цадахъ егулей, гьавгун цадахъ яхъуней, сахаб жо гьабулей чӀужу. Гъой йикӀуна цинги гьаниса гӀебеде рехун, гьав цинги кин абилеб, гьас мугъ барабго, гьасда нахъасан гъибат гьабулел чагӀигун вегга вахъунха. Гъова гьанив, дова. Гьанчи гъосул мисалалъе босанани даража кинаб букӀине кколареб? Гъо буго, данде бачине лъазе ккола. РачӀана цо хъизангун, цадахъ ун рачӀун, цо гьуинлъиха, сундалъун бугеб? ХӀарамаб жоялъул бицуна гуро, диналъул вацал, нилъ. Цинги гуреб бакӀалъе гъоре Майкл Джексонил концерталде айла абула гуро нилъ. Нилъ руго цо шаргӀалъул норма цӀунулеб, дозул ракӀ батулеб жо гьабиялъул бицуна.